الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай севцира элчан хьадисан тӀехь, صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها ويشرب الشربة فيحمده عليها. Баккъалла АллахӀ реза хуьлу шен лайна, цо яа хӀума йиъначул тӀаьхьа «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, цо ша хин къурд бинчул тӀаьхьа «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, цо АллахӀна хастам бичи, АллахӀ реза хуьлу цунна. ХӀокху хьадисехь вайна пайда бу, бусулба стаг ша хи мелчи а, ша хӀума кхаьлчи а, АллахӀна хастам беш хила везаш хилар иза. ТӀаккха АллахӀна хастам бар иза вайна цо делла долу ниӀматашна шукр дар ду иза, вайна цо и даларна мукъарло деш, тӀаккха АллахӀна хастам бар ду иза. Иза даккхий хаза, даккхий Ӏибадатех ду иза. Эцу Ӏибадаташна АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хуьлуш волу. Ткъа АллахӀ реза хилар бохуш дерг и АллахӀан сифат ду. ТӀаккха вай реза хиларх тера дац иза, АллахӀан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза. Ткъа хӀокху хьадисехь билгал долу вайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза, цуьнан сифат хилар, реза хилар бохуш дерг. عن أبي ذر رضي الله عنه قال, Абу Заррас дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: أطت السماء وحق لها أن تئط. ТӀаккха стигал иза гӀовгӀа ян йолаелира иза, оьрсийн маттахь аьлча скрипеть. Бакъдолуш гӀовгӀа ян цунна хьакъ ма дара. ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته لله ساجدا. ХӀунда аьлча стигалахь меттиг ма яц биъ пӀелг биллал меттиг, цигахь малик долуш бен шен хьаж АллахӀан Ӏазза ва Джалла сужуде охьабиллина. Аьлча сужуде дахана маликаш долуш. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. ВаллахӀи, суна хууш дерг шуна хаахьара, шу кӀезиг доьлур ма дара, дукха доьлхур ма дара. وما تلذذتم بالنساء على الفرش. Шайн зударшца марзо оьцур ма яцара аш. ولخرجتم إلى الصعودات. Аренашка ара а девр ма дара шу, تجأرون إلى الله, АллахӀе тевжаш. Иштта кхечу хьадисехь аьлла цо: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Суна хуург шуна хаахьара, шу кӀезиг доьлур ма дара, шу дукха доьлхур ма дара. ХӀокху хьадисехь АллахӀан Ӏазза ва Джалла возалла, цуьнан сийлалла гучуйолу вайна. Иштта хӀокху хьадисехь маликаш, уьш ша стигала юьззина хилар, АллахӀан Ӏазза ва Джалла сужудехь долуш, рукуӀехь долуш, къиямехь долуш, маликашца дӀаюьзна ю и стигал. Иштта и маликаша АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дарх хаьдда дац уьш, даиман Ӏибадатехь АллахӀа бохург деш, АллахӀа шайга де аьллачунна Ӏеса ца хуьлуш АллахӀан кхоллам бу и маликаш. ولمسلم عن جندب مرفوعا, Муслимас дийцина, Джундубера, элчанера, عليه الصلاة والسلام, أن رجلا قال, цхьана стага элира: والله لا يغفر الله لفلان, валлахӀи, АллахӀа хьенех динчун гечдийр ма дац аьлла. Вайл хьалха дӀадахана хир долчу умматашкахь хир ду хӀара. Цхьаъ къинош деш хилла, важа Ӏибадат чу воьлла хилла. И къинош деш волчунна чӀогӀа оьгӀазвахана аьлла-кх цо иза: «ВаллахӀи, АллахӀа эцу хьенехана гечдийр ма дац», – аьлла. وإن الله تعالى قال, ткъа АллахӀ Дала элира-кх: «من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان؟» Мила ву шена тӀехь лакхавала гӀерташ верг, ша хьенех динчунна гечдийр дац бохуш? «فإني قد غفرت لفلان». Баккъалла ас хьенехана цунна гечдина хьуна, «وأحبطت عملك». Хьан Ӏамал, оццул цо къахьегна йолу Ӏамал йохийна дӀаяьккхина хьуна аьлла. ХӀокху хьадисехь уггар хьалха иза вайна АллахӀан Ӏазза ва Джалла, АллахӀал лакхадовла дезаш, лакхадовла гӀерта мегар ца хилар билгалдолу вайна. Хьанна гечдийр ду, хьанна гечдийр дац, иза вайна ца хаьа. Бусулба стага иза ширк дина мел воцу, иза ширкан тӀехь велла мел воцу, цхьанний бакъо яц баха, АллахӀа цунна гечдийр дац, тӀаккха иза хӀара ду, важа хир ду бохуш долу хӀума. ТӀаккха цхьа конкретно определённый цхьа билггал стаг хьалаьцна, цунна тӀехь иштта хӀуманаш дийца бакъо яц. Цундела оцу стага иштта дуй биъна цо. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьуна гечдийр ма дац хьенехана аьлла. Цунна хӀун хаьара АллахӀа Ӏазза ва Джалла цунна гечдийр ду я гечдийр дац. Цундела ша олуш долчу дешнашкахь чӀогӀа ларлуш хила веза иза. Ибн Ӏаббаса аьлла цул тӀаьхьа: «Валлахи, и дош аьлла цу стага шен дуьне, эхарт дохош ду. Шен дуьне, эхарт дохийна цу стага цхьа дош аьлла». Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: «إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين ما فيها». Стаг ва баккъалла къамел до ша и олуш долчу дашан ойла а ца еш, цунна цхьа а чот а ца еш, и дош бахьана долуш АллахӀ Дала жоьжахате чу а кхуссу иза. Жоьжахате чу а кхуссу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьанна гечдийр дац, аятехь хаийтина вайна, баккъалла ширк деш болчарна АллахӀ ша гечдийр дац аьлла. То есть, шайн ширкан тӀехь тоба даллий уьш лехь. Амма даккхий къинош деш волу стаг, иза бусулба мел ву, цунна АллахӀа гечдийр ду я гечдийр дац, иза вайна хуучу хӀуманах дац, и АллахӀца къаьстина долчу хӀуманах ду. Цундела АллахӀа хьалха а вуьйлуш, АллахӀал лакхавийла гӀертарра, АллахӀа Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина, оцу стеган хьал муха хир ду аьлла. وله عن أبي هريرة مرفوعا, иштта Абу ХӀурайратера дийцина: «لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد». Бусулба стагана, муъмин стагана хаахьара АллахӀан гергахь долуш долу Ӏазап, тӀаккха ялсамане сатуьйсур ма дацара цхьаммо а. Аьлча дукха шен кхерам сов баьлла, оцу Ӏазап, АллахӀан гергахь долу Ӏазап цунна кхерам сов баьлла, ялсамане йистур яра цунна. «ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة», а керстагана хаахьара АллахӀан гергахь болуш болу къинхетам, «ما قنط من جنته أحد», царах цхьаммо а ялсаманех дог дуьллур ма дацара аьлла. ХӀокху хьадисехь вайна хуьлуш болу пайда хӀун бу? Бусулба стаг хила везаш хилар шина хӀуманна юккъахь. Иза АллахӀан къинхетаме сатийсарний, АллахӀах кхерарний юккъахь хила везаш ву иза. Ша Ӏеса хӀума дечу хенахь АллахӀах кхоьруш хила веза иза, ша дика хӀума дича АллахӀа шена ял ялар бен сатуьйсуш хила веза иза. Вай хила дезаш дац цхьаболу нах санна къинош деш, тӀаккха ахь ма де цунна къинош аьлча, хӀе, ма АллахӀ Дала гечдийр дара суна бохуш. Кхин цхьа а хӀуманна чот ца еш, АллахӀ гечдийр ду, АллахӀ къинхетаме ву, шеко яц, АллахӀ гечдеш верг ву, АллахӀ къинхетаме ву. Иштта АллахӀ Дела Ӏазап чӀогӀа долуш ву. Цундела бусулба стаг оцу шина хӀуманна юккъахь хила везаш ву: АллахӀе сатийсарний, АллахӀах кхерарний. Иштта, وللبخاري عن ابن مسعود, Бухаригара дийцина, Бухарис дийцина шен жайнахь. ТӀаккха Ибн МасӀуда аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. Баккъалла ялсамане шух цхьаволчун иштта герга ю-кх, цунна мачи чу, масала, мачи тӀеюхучу хенахь, ша нана пӀелг чубуьллуш меттиг хуьлу-кх, цхьа сандаликаш санна, масала, иштта. Иштта эцу маттал оццул чӀогӀа герга ю шуна ялсамане боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта жоьжахати ю шуна герга. Аьлча цунна маьӀна Ӏелам наха аьлла цигахь. Стага цо еш йолу Ӏамал, оццул кӀезиг хила Ӏамал хила герга ю, Ӏамал хила йиш йолуш ю иза, эцу кӀезиг Ӏамалца ялсамане чу гӀур волуш. Иштта цо еш дерг вон йолуш йолу Ӏамал кӀезиг хила йиш йолуш ю, и бахьана долуш и жоьжахати чу гӀур волуш аьлла. Иштта маьӀна даьккхина Ӏелам наха цунна. ТӀаккха: فينبغي للمرء أن لا يزهد في الدنيا، أن لا يزهد في قليل من الخير. Цундела бусулба стагана там болчу хӀуманах ду-кх кӀезиг долу хӀума ша деш долу, диканах кӀезиг долу хӀума иза дӀа ца тассар. أن يأتيه, и ша деш долу кӀезиг хӀума дан деза цо. И кӀезиг дара аьлла, и цхьа гӀийла дара, иза-м доккха хӀума дацара аьлла, диц ца деза цо иза. ولا في قليل من الشر أن يجتنبه. Иштта бусулба стагана там болчу хӀуманах ду-кх ша деш долу кӀезиг хӀума, иза кӀезиг дара аьлла, ша деш долу вон хӀума иза кӀезиг дара аьлла, и дан а ца деш, генавала веза иза. И дан мегар дац цунна. ХӀара-м кӀезиг хӀума дара, хӀара-м жима къа дара аьлла, цунах Ӏеха а велла, и хӀума дан мегар дац цо. Генавала веза иза, жима къа далахь. فإنه لا يعلم الحسنة التي يرحمه الله بها. ХӀунда аьлча адаман ма ца хаьа, АллахӀ Дала муьлхачу дика хӀуманца шех къинхетам бер бу. ولا السيئة التي يسخط عليه بها. Я муьлхачу вочу хӀуманна АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена оьгӀаз гӀур ву. Цундела кӀезиг долу хӀуманна, масане вайна гина, кӀезиг долу хӀуманна АллахӀ Дала къинхетам бина, къинош деш хилла болу нах ялсамане бахийтина. Масане гина вайна, даккхий Ӏамалш деш хилла болу нах, цара аьлла долу цхьа дош, цара аьлла долу хӀуманна бахьана долуш уьш жоьжахате бахийтина. Цундела бусулба стаг эцу хӀуманна даима тидаме хила везаш ву. Ша деш долу дика хӀума жима дара аьлла, жима хета мегар дац цунна, ша деш долу къа, иза кӀезиг дара аьлла, дан мегар дац цунна. Цундела ялсамани иштта герга ю вайна. Цундела бусулба стаг даима эцу хӀумано, эцу хьадисо вайна хӀун тӀе нисдо, ялсамани оццул герга хилар, и жоьжахати оццул вайна герга хилар, то есть вай еш йолу Ӏамалга хьаьжжина ду иза. Муьлха Ӏамал ла вай еш йолу, цо вай жоьжахати дига йиш йолуш ду вон Ӏамалх. Я муьлха дика Ӏамал вай еш йолу, и мел кӀезиг елахь, и бахьана дина АллахӀа вай къинхетам бина ялсамани дига йиш йолуш ду. Цундела бусулба стаг АллахӀах кхерарний, АллахӀе сатийсарний эцу юккъехь хила везаш ву, بين الخوف والرجاء. Иштта аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم: أن امرأة بغيا رأت كلبا في يوم حار يطيف ببئر قد أدلع لسانه من العطش فنزعت موقها فغفر لها. Цхьа зуда, боху элчано, عليه الصلاة والسلام, بغيا, иза нахаца дийраш йолу, зина деш йолу зуда хилла-кх иза. سبحان الله. Цунна жӀаьла гина, довхачу дийнахь, гӀу гондахь хьийзаш, мотт шен ара а баьккхина, дукха хьогаллийна. Иштта и сурт шена гина, и жӀаьла хьийзаш гондахь дӀа а уьдуш, жӀаьла ду иза, тӀаккха адам дац, и жӀаьла ду-кх хьийзаш дерг. Шен мотт ара баьккхина, и мотт уже бакъбелла хилла цунна, дукха хьогаллийна. И сурт гина, эцу зудчо шен мача хьа а яьккхина, эцунна хи делла-кх, эцунна, эцу жӀаьлина, гӀу чуьра хьа а эцна. И бахьана долуш, и цо йина йолу Ӏамал бахьана долуш, АллахӀ Дала гечдина-кх цу зудчунна. الله أكبر. Оццул даккхий къинош нахаца лелар, мел даккхий къинош ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай оцу вочу хӀуманах. ХӀетте а цо дина долуш долу кӀезиг Ӏамал, цо йина йолуш йолу кӀезиг Ӏамал АллахӀна гергахь йоккха хилла-кх иза. АллахӀ Дала и бахьана долуш гечдина-кх цунна. Иза жӀаьлин хьокъехь цо дина хилча, адам дац, иза жӀаьла ду иза, тӀаккха нажас долуш долу жӀаьла ду иза. Цунах шен даг чохь къа а хетта, и жӀаьлехь долу хьал гина, цунна хало гина, цо цунна хи делча, оццул АллахӀ Дала цунна гечдина хилча, тӀаккха бусулба стагана хьаште волуш волу, бусулба стеган гӀуллакхе хьош волчу стагана, бусулба стагана гӀо деш волчун, цунна хьал муха хир ду тӀехь тӀаккха? Цундела хӀокху хьадисехь билгал долу вайна АллахӀан къинхетам боккха хилар. Эцу жӀаьлен чохь хьекъал доцуш долу жӀаьла, нажас долуш долу жӀаьла, цунна эцу зудчо хи даларх АллахӀа цунна гечдина хилча, сагӀанаш дӀалуш АллахӀан некъа тӀехь сагӀанаш луш болчу нехан хьал, церан ял мел йоккха хир ю тӀаккха? Иштта хӀокху хьадисехь билгал долу хи далар, иза тӀаккха даккхийчу ял шена тӀехьаш долчу хӀуманах хилар, даккхийчу сагӀанашах хилар, масалан, хи далар, хьогах волчу стаганна, хьайбанна, иштта вай хьайбанна дика дичи а, АллахӀ Дала цунах вайна ял дӀаязъеш ю. Хьайбанашца вай къинхетам хилчи а, АллахӀ Дала вайх къинхетам беш бу. Ткъа адамца хьо къинхетаме хилар, бусулба стагца хьо къинхетаме хилар къаьсттина, и мел доккха ду тӀаккха. Хьо нахаца дика хилар, нахаца ихьсан хилар, хьо церан гӀуллакхе хьожуш, хьо царна дика лууш хилар, хьо царна сагӀа луш хилар, царна хьо гӀо деш хилар, цунна ял тӀаккха мел йоккха хир ю. Цундела иштта кхин цхьа хӀума а ду вайна хӀокху хьадисехь, масане зина деш стаг хила йиш ю, масане къаркъа молуш стаг хила йиш ю, кхин хила йиш ю, и велчи, вай бакъо яц, хӀан, и жоьжахати чохь ву ала. ХӀунда аьлча цунна цхьа дика Ӏамал хила йиш ю цу стеган. И бусулба а волуш, муваххьид волуш веллехь, цхьа дика Ӏамал хила йиш ю цунна, АллахӀ Дала иза дика Ӏамал царна гечдийр долуш цунна. Вайна ма ца хаьа цу стеган хӀун дика Ӏамалш ю. Цхьа кӀеззиг Ӏамал цо йина йолу даггах АллахӀ Дала гечдан йиш йолуш ма ду цунна. Ар-Рахьман ма ву иза, къинхетам беш верг ма ву иза. Къинхетамийниг ма ву иза. Цундела иштта волчу стаганна, и жоьжахати гӀур ву иза, я къахь де ду аьлла, иштта тоьшаллаш дан мегар дац. Я дикачу стагана ялсаманица тоьшаллаш ца до вай, я вочу стагана жоьжахатица тоьшаллаш ца до вай. Делахь вочу стагана цу жоьжахати вахарх кхера а кхоьру вай, дика стаг ялсамане вахарна са а туьйсу вай. ТӀаккха вон стаг, масалан, къинош деш велла волу стаг, и бусулба мел ву и веллехь, цунна доӀанаш до вай, цунна тӀера сагӀа а ло вай. ТӀаккха цунна и жоьжахати вахарна кхоьруш, цунна Ӏазап хиларна кхоьруш. Амма делахь тоьшалла ца до вай. АллахӀа, цуьнан элчано, Ӏазза ва Джалла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа, цуьнан элчано тоьшалла динчунна ялсаманица тоьшалла ца до вай, жоьжахатица цаьршимма тоьшалла динчунний бен тоьшалла ца до вай. قال, иштта аьлла элчано: دخلت امرأة النار في هرة. Цхьа зуда жоьжахати чу яхара иза. И жоьжахати яхар бахьана хӀун дара? Цициг бахьана дара-кх. ربطتها, и цициг дӀадихкира цо. فلم تطعمها, я ша яа хӀума ца лора цо эцу цициган. ولم تدعها تأكل من خشاش الأرض, я лаьттахь хьалайолуш йолу хӀума, я лаьттахь дӀакхийсина йолу хӀумаш, масалан, аренца йолу яа хӀума яа ца дуьтура цо иза. Я ша яа хӀума а ца луш, я арахь доладелла шена яа хӀума яа а ца дуьтуш, и цициг дӀадихкина латтадора цо. И бахьана долуш жоьжахати чу яхна иза. Динарг цо цициг хьокъехь. Цициг хьокъехь ду-кх цо дина долу зе. И бахьана долуш жоьжахати чу яхна иза. Цициг дӀадихкина латтош йолу. Яа хӀума ца луш. Ткъа, субхьаналлахӀ, муха хир ду техьа бусулба нах тӀе набахти чу а буьхкуш, царна таӀзарш а деш, уьш эцу чохь байа а бойуш болчу нехан хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Цициг хьа а лаьцна эцу даа хӀума ца луш латтийна йолу зуда жоьжахати чу яхна хилча, бусулба стаг, АллахӀана Ӏибадат деш волу, муваххьид, иза набахти чу а воьллина, цунна зе деш, я цунна яа хӀума а ца луш, я маьрша шен доьзал хьа а ца вуьтуш волчу стеган хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Бакъдолуш вон хир ду церан хьал. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна стаг, цхьа кӀезиг Ӏамал ян там бу цо, вон Ӏамал, и бахьана долуш жоьжахати ваха йиш йолуш ду иза. Цундела башхалла, дуьххьара йолу зуда зина деш лелаш хилла йолу, жӀаьлена хи делла аьлла цо. Ялсамане яхна иза и бахьана долуш. Важа цициган яа хӀума ца елла цо аьлла, жоьжахати яхна иза. Цхьаъ ялсамане яхна, важа жоьжахати яхна. Цара шиммо динарш догара яккхий Ӏамалш яц. Амма АллахӀана гергахь яккхий ю уьш, вайна гергахь кӀезиг елахь. Цундела бусулба стага ша деш долу дика хӀума, иза кӀезиг дара аьлла, кӀезиг хетта и Ӏамал ца еш Ӏан везаш вац иза, я ша деш долу къа, иза жима дара аьлла, и дан дезаш вац иза, цунах генавала веза иза. ТӀаккха эцу хьадисаша тӀенисдо вай АллахӀах Ӏазза ва Джалла вай кхера дезаш хилар а, иштта цу АллахӀе Ӏазза ва Джалла сатийса дезаш хилар а. Эцу шинна юккъехь хила дезаш ду-кх вай. И АллахӀах кхерар а, АллахӀе сатийсар а хьозан шина тӀомах тера ду аьлла Ӏелам наха. Цхьаъ нагахь санна дӀадалахь, и хьоза чу дужу-кх, масалан, цхьа тӀам дӀабаьлча. И тайпа стаг нагахь санна деккъа АллахӀах кхерар долуш хилахь, АллахӀе сатийсам боцуш. галвер ву иза. Я даккха АллахӀе сатийсам балахьа, АллахӀах кхерар доцуш. ТӀаккха нийса новкъа дӀатевжар ву иза, цхьаболу нах санна. Къинош до, хӀа, АллахӀа къино хетаме ву. ХӀа, АллахӀа къино хетаме ву. Ма АллахӀа къино хетаме ву. Дуккха а къинош до, АллахӀа къино хетаме ву. Иштта АллахӀ Делан Ӏазап чӀогӀа ма ду. Цундела бусалба стаг эс шина хӀуманна юккъахь хила везаш ву. АллахӀах кхерар а, АллахӀе сатийсар а. Ас тӀехь тӀан кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.